Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт эфирга Нөөрүктэйи сонуннара олунньу ыйдааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүҥҥү таһаарыыга Олунньу онус күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун төрүттэммит күнүгэр биир дойдулаахтарбыт үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ кыттыыны ыллылар, үрдүк наҕараадалары туттулар. Олунньу 13 күнүгэр өрөспүүбүлүкэбитигэр төрөөбүт тыл сурук-бичик күнэ бэлиэтэннэ. Кэккэ хааччыллыы кэнниттэн үөрэх тэрилтэлэрэ үлэлэрин саҕалаатылар, оскуола сонуннарыттан кылгастык билсиэхпит. Олунньу 17 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун булчуттарын уонна балыксыттарын уопсастыбата олохтоох эр дьоҥҥо мунньаҕы ыытта. Олунньу 18 күнүгэр Саха Республикатын правительствота 2021 сыл түмүгүнэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар отчуоттуур мунньаҕа куйаар ситиминэн ыытыллынна. Сонуннартан сиһилии. Олунньу онус күнүгэр Майатааҕы Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммит күнүгэр үөрүүлээх тэрээһин буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ улуус сайдыытыгар кылааттарын киллэрбит, үөрэх, үлэ бастыҥнарын, бочуоттаах үлэһиттэри наҕараадалаатылар. Ол курдук, биһиги биир дойдулаахтарбытыттан Нөрүктэйи нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Петров Михаил Петрович Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аатын сүктэ. Нэһилиэкпит бочуоттаах олохтоохторо Карамзин Николай Кузьмич, Степанов Иван Дмитриевич Мэҥэ аат бэлиэни туттулар уонна Мэҥэ аат бочуоттаах кинигэтигэр киирдилэр. Биир дойдулаахтарбыт Лидия Дмитриевна Лебедева, Михаил Павлович Герасимов ыал буолан олорбуттара биэһин сылынан оҕолорун иитиигэ уһулуччу ситиһиилэрин уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун социальнай-экономическай сайдыытыгар тус кылааттарын иһин Ытык ыал бочуот кинигэтигэр киирдилэр, түөскэ кэтэр үрүҥ көмүс мэтээли туттулар. Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскайдааҕы орто оскуола социальнай педагога, Нөөрүктэйи нэһилиэгин народнай дружинатын хамандыыра, общественник Торговкина Светлана Ивановна «Лучшая добровольная народная дружина» диэн ааты тутта. Олунньу 13 күнүгэр Сахабыт сирэ бүттүүн төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн бэлиэтиир. Биһиги нэһилиэкпитигэр бу күн куйаар ситиминэн оскуола уонна ыччат саастаахтарга Тускуну туойабын төрөөбүт сахам тылынан диэн хоһоон ааҕыытын күрэһэ ыытылынна. Күрэскэ уопсайа 45 оҕо, улахан дьон кыттыыны ылла. Маны таһынан сахалыы диктаны суруйууга 30 киһи суруйан, кыттааччылар туоһу суругунан, кыайыылаахтар грамотанан наҕараадаланнылар. Улуустааҕы библиотекардар сүбэ мунньахтарын түмүгүнэн Нөөрүктэйи нэһилиэгин саҥа экспресс-библиотеката бастыҥ библиотека буолары ситистэ. Кэккэ хааччыллыы кэнниттэн олунньу 21 күнүттэн оҕо тэрилтэлэрэ толору арыллан, ирдэнэр миэрэлэри тутуһан үлэлэрин саҕалаатылар. Ол курдук төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах саха тылын нэдиэлэтэ ыытыллынна. Ийэ тыл илгэтинэн диэн биирдиилээн дьиэ кэргэнинэн хоһоону ааҕыы, остуоруйаһыттар күрэстэрэ, сахалыы диктаны суруйуу ыытыллынна. Павловскайдааҕы орто оскуола уруһуйга учуутала Флегонтова Айталина Авксентьевна учууталлар күрэстэригэр муҥутуур кыайыылааҕа буолла. Улуустааҕы Ларионовскай ааҕыыларга үөрэнээччилэр научнай конференцияҕа, быыстапкаҕа аман өскө ситиһиилээхтик кытыннылар. Тускул ырыа күрэҕэр эдэр чинчийээччи республикатааҕы күрэстэргэ оҕолор Гран-при, лауреат, дипломант аатын ыланнар үрдүк ситиһиилэннилэр. Бу туһунан Павловскайдааҕы орто оскуола пресс-киинэ иһитиннэрэр. Олунньу 17 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун булчуттарын уонна балыксыттарын уопсастыбата общественнай тэриллии салайааччыта Марков Прокопий Васильевич олохтоох булчуттарга мунньаҕы ыытта. Мунньахха туруоруллубут боппуруостан 290 нүөмэрдээх булт туһунан федеральнай сокуоҥҥа уларыйыы киирбитинэн сибээстээн улуус уопсай бултанар сирдэрэ 80 бырыһыана аукциоҥҥа тахсарын иһитиннэрдэ. Ону тэҥэ уопсай бултанар сир 20 бырыһыана хаалар диэтэ. Уопсастыбаҕа киирбит булчуттар, балыксыттар бу аукционнаммыт сирдэргэ бултуур, балыктыыр бырааптаналлар. Маны таһынан туйахтаах кыылга, көтөргө лицензияны булчуттар уопсастыбалара бэрээдэктээн биэрэрин туһунан эттэ. Охот обществоҕа киирии сайаапкаларын олохтоох дьаһалта үлэһитэ Слободчиков Евгений Егорович тутар, уопсастыбаҕа киирии иһин 1 тыһыынча солкуобай взнос, чилиэнистибэ туоһу суруга биир мөһөх солкуобай, үс түөттээх икки устууга хаартыска ирдэнэрин олохтоох дьаһалта биллэрэр. Олунньу 18 күнүгэр Саха Республикатын правительствота 2021 сыл түмүгүнэн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар отчуоттуур мунньаҕа куйаар ситиминэн ыытыллынна. Мунньахха бырабыыталыстыба министерстволар халайааччылара, үлэһиттэрэ, улуус салалтата, 31 нэһилиэк баһылыктара, дьокутааттара, уопсастыбаннас кыттыыны ыллылар. Нэһилиэктэр тыын боппуруостарын туруорсан, бырабыыталыстыбаҕа киирэр этиилэрин иһитиннэрдилэр. Ол курдук Нөөрүктэйэ нэһилиэгин баһылыга Федоров Николай Гаврильевич биэс боппуруоһу туруорда. Лена оҕо уһуйаанын тутуллуута, Михаил Егоров хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сайылыктарын саҥардыы, хотон иккис уочаратын тутуу, саҥа кварталларга гаас, уот ситимин тардыы, нэһилиэк олорор сирдэрэ ууга барар территорияларга киирсэн олохтоохтор дьиэ-уот туттар докумуоннатыы үлэтэ ыарахаттардааҕы уонна биэрэги бөҕөргөтүү үлэтэ ыытыллара булгуччулааҕын эттэ, тыын боппуруостары бырабыыталыстыба мунньаҕар киллэрдэ. Уопсай түмүгүнэн бырабыыталыстыба үлэтин үчүгэй диэн сыаналаатылар. Сааскы кэмҥэ сытыытык турар бэйдиэ ыттар олохтоох нэһилиэнньэҕэ кутталы үөскэппэттэрин курдук, биир дойдулаахтарбытын өссө биирдэ ыттаргытын баайыыга туруораргытын санатабыт. 498 федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран, хаһаайыннаах ыт бэйдиэ, көрүүтэ-истиитэ суох сылдьыыта дьоҥҥо кутталы үөскэтэрэ бобулларын санатабыт. Ыты куосканы тутуу, көрүү-истии Саха Республикатын уурааҕар олоҕуран ирдэбиллэрэ. Хас биирдии дьиэ кэргэн ыт куоска иитэ ыларыгар улахан эппиэтинэһи сүгүөхтээх. Ыт хайаатар даҕаны ветеринарнай учаастакка учуоттаныахтаах, докумуоннаах эбэтэр паспордаах буолуохтаах. Хас биирдии ыты, куосканы төрөөппөт, ууһаппат сыалтан төрүүр-ууһуур органын баайтарыы, ол эбэтэр стерилизация. Сылга биирдэ ветеринарнай учаастакка аҕалан ииримтийии утары вакцинацияны оҥоттороллоро ирдэнэр. Дьоҥҥо-сэргэҕэ кутталы үөскэппэт туһуттан ыт булгуччу баайыллыахтаах. Ыккытын күүлэйдэтэр түгэҥҥитигэр ыкка намордник, ошейник, тутар быа иилэн күүлэйдэтиэхтээххит. Олбуоргут таһыгар сэрэтии «Осторожно, собака» диэн бэлиэни ыйыргыт булгуччулаах. Убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт түөрт атахтаах доҕотторгутун иитиигэ тус эппиэтинэскэ ыларгытын көрдөһөбүт. Сарсын олунньу 23 күнэ. Кэлэн иһэр Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн күндү нэһилиэкпит эр дьонун, күүстээх аҥардарбытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, саппаҕырбат санааны, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар үрдүк ситиһиилэри. Манан сонуннарбыт түмүктэнэллэр, этэҥҥэ буолун, аныгыскы көрсүөххэ диэри.